Oh mia bella Madonina Oh mia bella Madonina Che ti brilè per un don Tu t'adorai vicinina Tu te dominè Milà Sota ti se viv la vita Se stava i gui mani fan Gante che ci lontan te ne voli se me Ma poi venie qui a Milà E ti trovo qua così no? Eh sono che che aspetti che termino Gerole Sì vabbè ma se lo aprono tra dieci anni cosa fai? Eh speri di avessi ganca mo Eh sempre in fermo qua Sì Ma alla sera stai mattina pomeriggio sera tu sono una cariatra Di più Tanta che son che i ripassi E' un pezzo di Luciano Beretta Il Menelli Ah il Menelli che era il tuo cavallo di battaglia Lo facevi da raiasso Lo facevi Lo facevi all'oratorio Eh sì Forse no l'oratorio no perché Luciano Beretta E vabbè anche qui ma insomma c'aveva la nostra età Senti se vuoi recitarlo io ne metto lì e attento La purtinaria La galgat malà Eeeh Se l'erunio sbio si fai coupà Sai che succede? La dislascioralia Tama le gà della purtineria Ma pure una bestia Fai me il no morì Però le mingabelle vede soffrisse il gà E si gà, si gà, si gà Il gà è dolore E si rivolta Il pelle drisse Eeeh La faccia all'estravolta Pormenelli Mi spiace che stagamà Magari Avranno tentà di velenare Avranno tentà L'anvelena sicuro Ehi Che certa gente in giro Che calcordur Fai me il culo a malva Un bel decote Nooo Un gemme il sud la cua Culbertulot Ma non sulle ronde Andem L'unico le purgale Ho fatto un bel clistere per salvarlo Posso dire clistere Uno spettacolo teatrale Di cabaret O no Con quello che dicono adesso figuriamoci I Che Che 아�rapa Palano